Baik, hati-hati ya. Oke, bagi dun senak kita di mungko yang ikut main game, jangan sampai beko tagiliang. Tagiliang bukan tagiliang doh, tagiliang. Tagiliang ko arti katonyo Allah kalualang ko cilai angko manangnya angko tadi, berarti tagiliang nama itu. Kalau yang coki tolong hati-hati, yang jauh tolong dipadake kamungko. Kalau lah keluar angko cokinya tolong diangke kupon supaya uncu tahu anyo manang lah. Tolong di stop apanya lagunya. Kalau tanggiliang mainnya tentu tidak di siko, dah di belakang rumah di umpun batuang itu tanggiliang main itu. Ya siko ko Rudi itu sama aja ada Rudi sah ya. Oke, Allah siap satunya yang dimungkau lah siap. Angke dulu kupunya koyo ya, koyo lah siap. Angke kupunya sana amul sadanya dia mungkau kita kayu alai. Oke, bersama Imperium DJ Mama. Makato balam kadiraba, salamu kami ayat tinggalkan, hidup kami batambah susah, sana lagi balante angaku, itulang ameh di dulang, bandulang ameh di bangko, dicabui batu kasarang, akitolah calia, angko pertamo. Kapit yang di balik batu, cari makan kalau bangkarang, pamulo pantunjo lagu, maaf diminta batarang-tarang, karanggo samiinan sirang, ajiko digaduh, mangko manggigi, pamain usaha lah lengah, basa-basa tinggi langi, adi angke batunya kini. Apalah angko yun nanta jadi selikur anda kan tahu si guntur naik ke perahu pura-pura malu-malu dia padahal rindu cari 21 coret di tanah akali julu ajo ampu kaki abi pitinyo minta carai sabana malang Rudi dape bini angko duo datang tagerai angko duo sabalah kiri alun ado urang nan sampai kembali buat kan uncu gini payo kumpul kotonan simpang jalan kalimbanang jalo lusuh ikan tadape padang hadingin dek baranang cari 70 ampe adun sana asila sinan hilau arang hatiku di atua jo tali pandan menangi adi-adi pintu onde malape uncoba jalan sari 61 dikubur tolong menanyokan anak satu anak 7 ribuan uncoba cokan Allah tak balik kini kau tak balik dari angko cago batanang sana aman jago pasang matu pasang talingo jiko angwi uncunda satu sana anan rugi malah jadinya lah rusuhan negari Jambi lah banjir si batang hari lah banyak atarana amati nan urang kampuan satu mangungsi 6 balih tolong diisi 6 balih dun sana gili alun ado
ada orang kamari kembali buah kan uncu sigi lagalanan kunyang alanse sayang sangin nek banyak jirawe gara-gara kawin talambe suko bakawan coba jakete sari 50 lah ambe 50 ambe angko tajare si cere bungo surian lalayu digiri akumbang teken maneken perjanjian ira jo irang sama soparang di tahun ampe 9 itu tahun kejadian ampe 9 tolong ditakan iyo alun ado iyo perubahan simpang ampe di Pariaman tuku tapui urang namokan kakida jalan kaulaan kolurih pasya piaman angko ampe sana tandokan angko nyo ampe nan sendirian tarang bulan tarang cuaco anak gagak balari-lari sabana malang nasib ajo sadang bakini abininyo lari ampe baleh di agiatando ampe baleh dun sana isi alun ado urang nan suko kembali buah di gili alang-alang si malindeman iyo baiku nandi kapalo salawe Palembang bilang satali kecerang siko 25 angko disilang si 25 di agihatando anak baru di kandang kudo di rese busu abaunyo dapet bana bakawan jo ajo urang ka ili inyo di siko kini tibo angko sarupo suwo kita samo kadangnya sari 30 latigo tikupon di agihatando tigo tolong dikira kembali buah kan uncu baco baca kasih ngojo macan larikan cia ke dalam hutan iyo sabana katakuian iyo sampai corang kapiradan cari 50 salapan di kupon tolong tulihan 58 angko di tangan iyo alun ado urang bakanan tarantang puke jo jalo lakan nai anak tanggiri ko ajo sabana suko japi hadiah kamari tapi ado pulau sarenyo batanang tanang ajo maisi tigo duo di agiatando tigo duo tolong dikili indah ado urang nan punyo kembali buah goyang dulu kuncang dulu tuh adi di kuncang lah asik penyita rio lupa menguncang angke lagu punya dulu kita kuncang maku punya angke tinggi ku punya kita kuncang kia dan punya lah sudah buah digoyang diulang cabui kasarang ajo rudi matonyo gadang jiko ndak amanang inyo berang-berang Gamporayo di Padang Panjang Sumatera Barat bergoyang labanya atarana ajangkang hanya orang kampuang satu malayang 26 angko disilang 26 gamponan gadang indah juga
duo ado pemenang kembali cabui kasarang batanang sana aba bilang jika olah angui tangguangkan surang jalu jua bandanyo dalam bakam bui pinang mudonyo pamulo kasih haman dalam acok bagalui di cucian ajo cari 76 anggota bau indah ada orang nan paham kembali buat kan kita baca Panglima balik apa jalan dari medan pertempuran tiba di rumahnya jatuh pingsan lalamun dah makan cari 59 oh tolong kamehan Iliamu dia garo babaro dari Solo ke sawah lunto dapet bakawan joru di boco ajiko ogaroba nyosangko oto cari 20 latigo 23 di agiah tando baalamu banamanangnya buahlah banyak akaluanyo kembali angko dibaco batanang tanang sana mangiro atibo tanggal keramat tibonyo di hari Jumat sabanyak jumlah rakaat ajiko olah anda yo acok sholat 7 baleh angko dicatat 7 baleh jumlah rakaat kembali buah disikat batanang tanah sana melihat lalayu bungo surian ulah gagak di dalam para cikonan dulu jekudianan rang kampung baca kaabanya cari 79 oh tolong disibak oh malenggo siti rohani bajoget si minah kayo batanang giling maisi haji ko olah angui uncunda sato 20 angko disigi 20 di agiat tando kalau manang mampir kamari tapi alun juo adonan punyo katuperang payo kumbuah dimakan di sanjo hari malam peta kuita jadwal kata biang tinggi manyisi cari ampe puluh lah tujuan ampe puluh tujuh adun sana gili ayang-layang batali panang tali diambil untuk ranimbo tapak ya urang disimpang ajiko otang giliang kawin jo jando halimahana mo jandonyo rumah batu jendela kaco bahenol bana bodinyo ajiko umonyo satangah tuo cari 50 lah duo di agia tando sanang banaru di hatinya entah apa tak jadi cago kembali buah dikiro di mata sapo oi mola ajo kane kota Jakarta sampai urang ba olahraga banyak atlet lahir di sana ini diganti dengan Istora cari 60 lah 63 angka yang tiba belum ada pemenangnya kembali buat kan uncu kaca lah balik Areo manambang dari Bukit Tarui ke Padang lari
70 nyawa malayang lawak tampan di dalam puke macam puajo maco aji kasih giling sabana paket Allah yo ado orang nan sudi. Oke, anda jadi dah jadi pak pantun lagu Ajurdi di nyanyian dah karena ada lado yang menang ya. Oke, jadi lagi langsung tak ada mana tak tidak mengapa tadi tu promosi apa tu? Oh lah ya dah. Iya lah, tunggu dulu ya. Jangan benar beko balambin lo kok. Iya. Salah, malu masalah. Oke, angka terakhir tadi berapa? 70 ah. 70 ada, 63 ada. Ampe puluhan lun keluar le doh. Satu lun keluar do baca gue ente. Iko liah. Lu pandai main le dah. Alun. Jangan tu pete uncu. Lu pandai main le dah. Tidak punya wak, dah punya saya. Punya wak macam le. Allah, bat kayu ni negatif je pernah tu. Artinya punya wak tu masuk kuponnya mah. Iya, iya. Alah ceki. Pada ceki Iya, kita lanjut. Lanjut balik angkat lu kuponnya satunya ke ya kita kayu balik. Anda jadi dia terima menang dah. Oke. Oke, guys. Kasihku kembali. Oh, baiknya kau cari jalanmu sendiri, usah kau sesali. Bila dang balilan sandua di balinan muda-muda, digoyang batu di kedua, dicali angkonan tiba. Patandang sana menyuju ku angwi rugi jadinya. Apa kini angko tasawa pasang mato pasang talimu. Oh, orang Medan pandai batanam si bungo lado, baa indah badan mandamam. Oh, ada bini urang parabo cari 80 ala 86 di agiatan do. Alah. Oke 86. Iyo 86. Iya. Kaki bago. Iya. Oh. Batokok tadi menego. Batokok pakai batu. Jadi kena kaki. Batokok mene ya. 86 70 58 32 6 balik. Iya cocok. Yo agih dia nang kadang ce. Iya. Kadang sih apa? Balik pelipek. Dapat laptop ketek ya. Ini laptop. Baik, hati-hati. Oke, bagi dun senak kita di mungko yang ikut main game, jangan sampai beko tagiliang. Tagiliang bukan tagiliang doh, tagiliang. Tagiliang ko arti katonyo Allah kalualang ko cielai angko manangnya angko tadi, berarti tagiliang nama itu. Kalau yang coki tolong hati-hati, yang jauh tolong dipadake kamungko. Kalau lah keluar angko cokinya tolong diangke kupon supaya uncu tahu anyo manang lah. Tolong di stop apanya lagunya. Kalau tanggiliang mainnya tentu tidak disiko dah di belakang rumah, di umpun batuang.
Tanggiliang main itu. Ya si Koko Rudi itu. Semua aja. Ada di sah. Iya. Oke. Alah siap satunya yang dimungkau. Lah siap. Angke dulu ku punya koyo ya. Koyo lah siap. Angke ku punya sana ambul satunya dimungkau kita kayu alai. Oke bersama Imperium. DJ Mama. Kato balam kadiraba, salamu kami ayat tinggalkan, hidup kami batambah susah, kesana lagi, balante angan, itulang ameh di dulang, pandulang ameh di bangko, dicabui batu kasarang, akitolah calia, angko pertamo. Kapit yang di balik batu, cari makan kalau bangkarang, pamulo pantunjo lagu, maaf diminta batarang-tarang, karanggo samiinan sira, ajiko digaduh, mangko manggigi, pamain usaha lahalenga, basa-basa tinggi langi, adi angke batunya kini. Apalah angko yun nanta jadi selikur anda kan tahu si guntur naik perahu pura-pura malu-malu di hati padahal rindu cari 21 coret di kartu akali julu ajo ampu kaki api pitinyo minta carai sabana malam Rudi dape bini angko duo datang tagerai angko duo sabalah kiri alun ado urang nan sampai kembali buat kan unju gini simpang jalan Kalimbanang jalo lusuh ikan tadape padahal dingin dek baranang cari 70 ampe adun sana asila sinan hilau arang hatiku di atua jo tali pandan menangi adi-adi pintu ondeh malape coba jalan cari 61 di kubur tolong menanyokan 61 kembali buat coba cokan Allah tak balik kini kau tak balik dari angko cako batanang sana aman jago pasang mato pasang talingo jiko angwi uncunda sato sana anan rugi malah jadinya lah rusuhan negari Jambi lah banjir si batang hari lah banyak atarana amati nan kurang kampuan satu mangungsi 6 balik tolong diisi 6 balik dun sana gili alun ado urang kamari kembali buah kan uncu sigi lagalanan kunyang alanse sayang sangin nek banyak jirawe gara-gara kawin talambe suko bakawan coba jakete sari 50 lah ampe 50 ampe anggota jare si cere bungo surian lalayu digiri akumbang teken maneken perjanjian irak jo irang
so parang di tahun ampe 9 itu tahun kejadian ampe 9 tolong ditakan iyo alun ado iyo perubahan simpang ampe di Pariaman tugu tapui urang namokan makida jalan kaulaan kolurih pasya piaman angko ampe sana tandokan angko nyo ampe nan sendirian tarang bulan tarang cuaco anak gagak balari-lari sabana malang nasib ajo sadang bakini abininyo lari ampe baleh di agiatando ampe baleh dun sana isi alun ado urang nan suko kembali buah di gili alang-alang si malindeman iyo baiku nandi kapalo salawe Palembang bilang satali kecerang siko 25 angko disilang si 25 di agihatan do anak baru di kandang kudo di rese busu abaunyo dapet bana bakawan jo ajo urang ka ilir inyo di siko kini tibo angko sarupo suwo kita samo kadangnya sari 30 latigo tikupon di agihatan do tigo tolong dikiro kembali buah kan uncu baco baca kasih ngojo macan larikan cia ke dalam hutan iyo sabana katakuian iyo sampai corang kapiradan cari 58 di kupon tolong tulihan 58 angko di tangan iyo alun ado urang bakanan tarantang puke jo jalo lakan naik anak tanggiri ko ajo sabana suko japi hadiah kamari tapi ado pulau sarenyo batanang tanang ajo maisi tigo duo di agiatan do tigo duo tolong dikili indah ado urang nan punyo kembali buah goyang dulu kuncang dulu tuh hati dikuncang lah asik penyitario lupa menguncang angke lagu punya dulu kita kuncang mak kuponyo angke tinggi kuponyo kita kuncang kia dan nampu dah lah sudah buah digoyang diulang cabui kasarang ajo rudi matonyo gadang dikonda amanang inyo berang-berang Gamporayo di Padang Panjang Sumatera Barat bergoyang labanya atarana ajangkang hanya orang kampuang satu malayang 26 angko disilang 26 gamponan gadang indah juwo ado pemenang kembali cabui kasarang batanang sana aba bilang jika olah angui tangguangkan surang kalau jua bandanyo dalam bakam bui pinang mudonyo pamulo kasih haman dalam aco bagalui di cucian ajo cari 76 anggota bau indah ada orang nan paham kembali buah kan
to baco Panglima balik apa jalan dari medan pertempuran, tiba di rumahnya jatuh pingsan, lala muda makan-makan, cari 59 oh tolong kamehan India mudia garo babaro dari Solo ke sawah lunto dapet bakawan joru di boco ajiko ogaroba nyosangko oto cari 20 lah 23 di agiah tando baalamu banamanangnya buahlah banyak akaluanyo kembali angko dibaco batanang tanang sana mangiro atibo tanggal keramat tibonyo di hari Jumat sabanyak jumlah rakaat ajiko olah anda yo aco sholat 7 baleh angko dicatat 7 baleh jumlah rakaat kembali buah disikat abatanang tanang sana melihat lalayu bungo surian ulah gagak di dalam para cikonan dulu jekudianan rangkampuan baca kabannya cari 79 oh tolong disibat oh malenggo siti rohani bajoget si minah kayo batanang giling maisi haji ko olah anguy uncunda sato 20 angko disigi 20 di agiatan do kalau manang mampir kamari tapi alun juo adonan punyo katuperang payo kumbuah dimakan di sanjo hari malam peta kuita jatuh kata yang tinggi manyisi cari ampe puluh lah 7 ampe puluh 7 aduh sana gili ayang-layang batali panang tali diambil untuk menimbo tapak dia urang disimpang ajiko otang giliang kawin jo jando halimahana mo jandonyo rumah batu jendela kaco bahenol bana bodinyo ajiko umonyo satangah tuo cari 50 lah 52 di agiatan do sanang banaru di hatinya entah apa tak jadi cago kembali buah dikiro di mata sapo oi mola ajo kan di kota Jakarta sampai urang ba olahraga banyak atlet lahir di sana ini diganti dengan Istora cari 60 lah 63 angka yang tiba belum ada pemenangnya kembali buah kan uncu kaca Padang lari oto sabana kancang maambua ke dalam jurang 70 angkonan datang 70 nyawa malayang lawak tampan di dalam puke macam puajo maco aji kasih giliang sabana pakai Allah yo ado urang nan sudi oke anda jadi dah jadi pak pantun lagu ajur di nyanyian dah karena ada lagu yang menang ya
Oke, jadi agen langsung enggak ada. Manya. Enggak tidak. Manga tadi tuh promosi apa tuh? Oh lah iya dong. Iya lah, tunggu dulu ya. Jangan benar beko balambin lo kok. Ah, iya. Salah, malu masalah. Oke, angkot terakhir tadi berapa? 70 ah? 70 ada, 63 ada. Ampe puluhan keluar le dong. Satu lu keluar do baca gue ente. Iko liah. Lu pandai main le dah. Alun. Jangan tu pete uncu. Lu pandai main le dah. Tidak punya wak, dah punya saya. Punya wak macam le. Allah, berarti kayak ni negatif je pernah tu. Artinya punya wak tu masuk kuponnya mah. Iya, iya. Alah ceki. Ah, pada ceki Iya, kita lanjut. Lanjut balik angkat lu kuponnya satunya ke ya kita kayu balik. Anda jadi hadiah dari menang dah. Oke. Oke, guys. Kasihku kembali. Oh, baiknya kau cari jalanmu sendiri, usah kau sesali. Bila dang balilan sandua di balinan muda-muda, digoyang batu di kadua, dicali angkonan tiba. Patandang sana menyucu, ko ang may rugi jadinya. Apa kini angko tasawa, pasang mato pasang talino. Oh, orang Medan pandai batanam si bungo lado, baa indah badan mandaman. Oh, ada baby ni orang parabo, cari 86 di agiatan do. Alah, oke 86. Iyo 86. Iya. Kaki bago. Iya. Oh. Batokok tadi menego. Batokok pakai batu. Jadi kena kaki. Batokok mene ya. 86 70 58 32 6 balik. Iyo cocok. Yo agi hadiah nang kadang ce. Iya. Kadang sih mah ba. Balik pelipek. Dapat laptop ketek ya.